Mae ffrydiau mor foledd yn tarddu o ddisgair o'r seddfa'n cynnydd ac yn o'r esgynodd y Iesu ac yn o'r eiriol efyd y gwaed a fodlon oedd byddiawnder Dau nellwyd ar orsedd ein byw, sydd yno'n beraidd yn erbyn, I ni y troseddwyr gael byw. Cawn esgyn o'r gyrus angialwch i'r beraidd baradwys I fyw. Ein henaid llyddedig gai fforffwys yn dawel ar fynwes ein dyw. Dihangfa dragoedd o gair yno ar bechod cystuddiau a phoen a gwleddau I oesoedd diderfyn a'r gariad anhraethol yr oen. O fryniau Caersalem ceir gweled holl daith yr anialwch I gyd bryd hyn y daw troion Yrfa yn felys I lanw ein bryd. Cawn edrych ar storbydd ac ofnau ac angaid y chronllyd ar bedd. A nyn ein ddihangol o'i cyrraedd yn nofio'r